Mae'r prosiect hwn yn pwysig iawn am y dyfodol o'r ynni adnwyddadau yn y môr yng Nghymru. Fel ti'n gallu gweld, mae'r prosiect, mae'r tyrbein yn fawr iawn. Mae'n prosiect fawr, angen lot o bydd o'r Llywodraeth Cymru ac o Ewrop, ac mae'n dangos potensial yn y dyfodol am mwy o prosiectau ynni yn y môr. Bydd y prosiect hwn yn pwysig I ffindio fas beth sy'n digwydd gyda'r amgylchydd, gyda'r anifeiliad sy'n byw yn y môr, ac gobaith yw bydd y pris o prosiectau fel hwn yn dod lawr yn y dyfodol, ac bydd y siawns o cael mwy o'r cyfle mae supply chain datblygu yn Cymru ac creu swyddi am y sector yn ei adnoddau môr hefyd.